Ni sa bula vinaka tale na turaga na marama, ena iwatiwati ni kena iwasewase. Sa vakarau mai cava tiko. Au sa wai sara ga na vakavulici iko tiko. O, ni sa bula vinaka na turaga na marama na cauravou kei na gone. Ni dau tekivu vaqo mo on-taka na mic mo sa vosa mai. Io. Vosa vakamalua, na nomu vosa tiko, iko vaka o vakairoiro tiko na ka. De lakolako, io, de lakolako sega ni cakacaka tale daliga na vosa gusuna. Iko vaka o vakairoiro tiko dua na vale ni sili, sili tiko dua na tagane, o tiko. Ia, ni bula vinaka, ni bula vinaka tale, otioti ni wasewase, na vakadromu siga nikua, na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Au ni tokani Mika Qalobula. Qo nomuni tokani Mike Radua. E qo Demisi Kakaya. Ka, o Junior. Sa qai rogoca tiko nomuni talanoa mai ke. Io. Baleta na gone ya, this is a koe. Right. She is a banana. Dua na gone ni Vanua Levu. Sa baci. Sa caka tu na nodra vuli na matai vaqo me ra dau vuli lotu na mataka lailai. Ai, sa. Na Christian living education. Oi. Ra vulica tiko era na gone. Sa qai tukuni sara vaqo qasenivuli. Right. Who is the mother of Jesus? Who is London Primary? Who is the mother of Jesus? Who is the mother of Jesus? Ia. Laveliga, laveliga, laveliga. Oti ya ra biuta sobu ra vaka me ra sega ni kila tiko ira. Ia. Se o cei dina na tinai Jisu. Mai muri o Petero. Ia. Ia, Petero na gone ni Nabunikadamu, Wainunu mai. E, sega ni dua na Petero tu mai na koro. A laveliga tu o Petero. Ia, right. Woo, ira na gone. Qori. Petero sa kila, Petero sa kila. Oh, kila Petero. Sau. Gole cake sara o Petero. Petero, who is the mother of Jesus? Sega ni bera ga o Petero. Cinderella. What a story. Sega, au kaya, dua na ka dina, e dodonu tale ga me da vakavulici ira na luveda na iVola Tabu, e? Na nodra, qo dua na gauna vinaka ni vuli, so vei keda dau maroroi ira me ra kakua ni lai lotu, e? A cava na vaka? Noqu rogoca na tukuna mo vakavulici ira na gone na iVola Tabu. Ia o iko mada ga na noa, vakarau caka na masu, cegu na masu, vakarau rogoca na Dredre Ga Mo Cegu. Ia, qo sa qai oti ya sa qai caka na lotu. Oi, oi, oi. Ko dua na gone ni vuli e keitou se donumaka mai koronivuli, kila, qai dua tu o qasenivuli, qasenivuli cudrucudru, e. Io. Ko na duidui ni vosa me da dau kila tale ga. Io. Sa lako mai o koya sa veivulici tu mai cake o qasenivuli, sa ia sara mai o koya. Oti ya sa tukuna o koya, sa macalataka o koya na topic. Io. Se bera o koya, understand. Io. Se bera o koya i mamira. Io. Yes. Io. E cavuta mai o koya, understood. Io. Se dua e vosa. Kemuni na luvena ga de sa duidui na ka qo. Io, dua tiko ga, e? Io, dua tiko ga. Io. Understand. Yes. Io. E cavuta mai o koya, understood. Se dua e vosa. Au talanoataka mada vei kemudrau na kena italanoa dua na gone itokatoka. Koya ovisa e dua na gauna. Io. Sega ni macala vei au se tiko ga qo na ovisa se sa sega. O koya qai mai lewena na tabana ni traffic, e. Oi. O cei na yacana? Au sa ga ni toro na, au sa na sega ni tukuna na yacana. Baleta au sega ni toro vakacava. Dou bula de bukutaki. O rau a veibukutaki tiko vata kei dua tale na ovisa. Io. I na gaunisala qo na McFarlane Road ga qo i Suva. Right, right. Rau veibukutaki tiko rau dua na yakavi sa speed mai dua na turaga ni India, draiva ni taxi. Io. Tiko ga sa tarova sara o koya, tarova sara o koya, park on the side. Yes. Qai o koya dau vosavosa vakaviavialevu toka na gone itokatoka. Senior cabs, senior cabs. Io. You know the speed limit here? Yeah. Tukuna sara o draiva ni taxi. Yes. You are driving over the speed limit. Tukuna sara o draiva ni taxi. Anu mada, you drive over me. A tukuna sara o draiva ni taxi. So what you gonna do now, boso? I gonna book you. Oh, sa qai leqa vakadua. Give me your license. Yes, soli sara na license. Rough sara tu ga, rough. Io, sa tekivu vola sara ko na gone itokatoka qo na nona license. Na nona license. Na nona report. Sa nona report ena gone qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. On the so and so date, at about 5:30 PM in the evening, Rajesh Chand, the driver of taxi number LT 5595, was found driving over the speed limit along. Oti ga me sa vola sara ko na yaca ni gaunisala na McFarlane Road. A taro sara na ko vei ko na gone karukaru ni ovisa. Oi, rau. Na gaunisala ko na cava na yacana? McFarlane, McFarlane Road. A kila ko e dredre vua na spelling ni McFarlane. Oi, daru ko tiko ga qo, daru lai book-taki ko tale mai Rau Street. Rawarawa ya, e? Io. Rawarawa, rawarawa. Na McFarlane Road, kila ko au ke vola na McFarlane Road, ko cala na spelling, ko lai vosataki vei boss. Io. Na yaca ni gaunisala qo. Io, io. McFarlane, McFarlane Road. Right. Kaya ko, oi. Io. Ko tiko qo daru lai book-taki ko ga mai Rau Street. Rawarawa ga Rau Street, baleta e va ga na vosa. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. Sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na Viti FM. Ni bera mada tou cava, ni bera mada tou cava, oti qo lai vei tua, oti qo lai cava, lai cakava. Au lai gunu yaqona. Oi, sega tale ki vayakavi. Au na noqu, au na, Ko lesu mai na bogi levu kei Domikana. Au na noqu bula. Sega na rogo tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Awa, awa, awa. Awa, e lako au mai tiko. Solia mada i tua. Sa qai dua na cakacaka levu qori. Au drau tarogi au. Io. Io qo drau sa biuti au, drau sa veiba. Sega mo rawa ni tara nomu icegu. O na taroga mada mai na taro. Io. Oti au na qai sauma yani, io, qai drau veiba. Okay, mai. Au na noqu bula taci, au dau grog veisiga. Ia. Qori a vakadua na. E dua ga na siga, au na sega ni rawa ni dau grog kina na Siga Tabu. Siga Tabu, e? Siga Tabu sa dredre ni. Veitalia ke qai mo Prime Minister, se qai mo cei vale, me tukuna me keirau gunu yaqona. Io. Au na sega vakadua ni dau gunu yaqona na Siga Tabu. Okay, Prime Minister yawa. Vakacava ke qai mai o nona tukai o Jone mai Lami. Mai Gau. Mai Gau. O tukai Jone, se o qai tale mo President. Siga Tabu. Io. O Mike Radu e sega ni dau gunu yaqona. Dau gunu yaqona ga veisiga. Na vuna oqo. Io. Na kakana vinaka taucoko dou saqa ena noda veivale. Io. Mo na raica na Siga Tabu. Sa dina. Ke o qai o digitaka tale mo qai lai gunu yaqona, o biuta tu na kakana vivinaka kece ya. Vaka mo kana oti. Iko sa rawa ni vakatokai iko dua na tamata sese. Io, kana oti qai gunu yaqona ni Siga Tabu. Sega ga, se sega. Au dau rokova tale ga na Siga Tabu. Ko se mada pai. Baleta ni dua ga na siga. Dua ga na siga au dau spend taka kina quality time sara vata kei na family. Right. Au tiko vata kei na tinadratou na gone, io, tiko vata iratou na gone, keitou sara TV, io, se cava ga na cava. E taro tiko qori, baleta koya ni Siga Tabu dau qai. Sega, na noqu taro qo. Ko ni dau qito ni Super Rugby mai, io, o Drua vata kei Crusaders. Io. E moce mai na hotel, sega ni tu mai ni lai vale. Io, sega ni gunu yaqona. E, qori sega ni gunu yaqona. Io. Sega ni cavuta o koya ni spend taka vata kei ratou na lewe ni vuvale. E, kece tiko i kea. Qori, qori taci qori sa veivosakitaki oti. Io. Na gade sobu lai qito, qai lesu mai. Ena siga. Au sa kerekere i Cemesi, au tsilada, me kauti mada na ulumu. Oti me qai biu vei? Biu lai vei? Io, iko dau gunu yaqona na. E, au na gunu yaqona, au sega soti sara ni dau vaka, kevaka e dua na vula qai lako mai vale. Io. Se vaka e dua vei iratou mai na koro gade mai, dua na isevusevu. Se meu tu ga au via gunu yaqona, sega. Nona tukai o Avu. Oi. Io, me gole mai o ratou na tukai o Avu se. Au sa kerekere tale ga taci. Io. Ni oti sara ga na dredre moce qo, vaqara dua na itoro. Io. Toro vakavinaka, kauti vakavinaka. Io. Iko dua na cauravou rairai vinaka. Io, mo tukuna vaqo, kere vale se dua lulumu. O ira na saravi kedaru tiko mai qo. Io. Ra na vaka tiko mai qo. O cei mada, o cei mada e qase vei rau qo, e? Io, io. Era nanuma tiko, era de qase tiko iko qo. Io. Io. De sega, na vuna qo. Na vuna qo, na vuna. Na vuna qo, na vuna qo, na vuna qo. Au sa kerekere. Bula tu kina. Io. Kevaka au na mani toro. Io. Me na sega ni dua na yadra ni uluqu. Io. E lakolako e dua e kila leretaki kedaru. Au sega ni tukuna mo toro. Au tukuna mo kauti vakavinaka. Au sega ni, io. Au kila mada na uluqu. Sa qai vo. Ni o raica tiko mai ko na rairai qo vei keda. Io, ni sara. Io. Io, sa rai sara vaqase vaka e sa vaqo. O gona ko tukuna tiko kina, o taciqu qo. O koya wale ni dua na gone, na gone. O koya gone ga mai ya, primary ga, secondary school ga mai ya. Io. Au sa raici ko sa qase sa. O cei qo, o Viliame mai Maniava. Sa gole u turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka ni mataka mai na 6 ki na 7. Nomuni itokani qo Mike Radua. Au Mike Qalobula. E qo Dems Kakaya. Ni sa moce. Ni moce.